ja sündmuste valguses? See on umbes 10% on siin. Kui palju neid siis tehniliselt on umbes numbriliselt? Enne oli 280, nüüd on 300 ringi. Suur tänu, brigaadikindral Meelis Kiili! Ja iga hetk on kätte jõudmas kõige oodatuma telesündmuse ühed kulminatsioonihetked. Ootame president Toomas Hendrik Ilvese saabumist, aga tõesti siis täna on väga palju osalejaid 1400 kandis. 1402, kui olla täpne faktides. Kokku siis osaleb 8 kompaniid, 5 patareid, 14 rühma ja 2 orkestrit ja esindatud on kõik väeliigid, sõjaväelised õppeasutused ja Kaitseliit. Nii et ühesõnaga kogu pilt. Ja pluss sõbrad. Pluss sõbrad. Lätist, Leedust, Hollandi kuningriigist, Ühendkuningriigist ja Ameerika Ühendriikidest ja Hispaania kuningriigist. Hispaania kuningriigi sõbrad on lipumeeskonnaga siin ja kaitsevad ka meie taevast. Ja kohe etteruttavalt võime öelda, et lennukite ülelende Narvas ei tehta. See ei ole mõistlik tegevus, küll aga näevad Eesti linnad kõikjal Eestis, kui ilm vähegi nüüd lubab seda. No vähemalt kuulevad jah, et üks põhjus on ka see, et ülejäänud linnad saaksid osa vabariigi aastapäeva sõjaväeparaadist, siis tõesti Hispaania kuningriigi hävitajad Eurofighter Typhoon teevad ülelennu kõikidest linnadest, aga kõikidest suurematest linnadest parandan, et kui lõpus meil aega jääb, et siis me räägime sellest nimekirjast ka. Ja Eurofighter Typhoon on üks maailma kõige moodsamaid mitmeotstarbelisi hävituslennukeid, mis võib täita erinevaid ülesandeid, hävitada ka maa sihtmärke. Ja daamid ja härrad, saabub auto koos Eesti Vabariigi presidendi Toomas Hendrik Ilvesega. Ja Kaitseväe paraadi juhatab Kaitseväe juhataja värskelt kindralleitnandiks saanud Riho Terras. No uus auaste kõlab päris uhkelt. Ja sel aastal sai kindraliks veel kolonel Artur Tiganek ja üksikuks. Eesti Vabariigi iseseisvuspäeva paraadiks on rivis 8 kompaniid, 5 patareid, 14 rühma, 141 ühikut tehnikat ja 2 orkestrit. Kokku 1402 osalejat. Kaitseväe juhataja kindralleitnant Terras. Ja jutt jäi meil katki uute auastmete koha pealt, et Kaitseväe juhataja asetäitja on siis brigaadikindral ja Kaitseväe peastaabi ülem mereväekapten Igor Švede sai ainsaks komdoriks, kes Eesti ajaloos on olnud, et see on siis admirali ja mereväekaptenine vaheline auaste ja paraadirivistaja on ülemveebel Siim Saliste, kes teenib eelmisest aastast Kaitseväe veebli ametikohal ja ka ülemveebel on Eesti Kaitseväes üks ja ainus.
Ja nüüd siis Vabariigi President ja Kaitseväe juhataja siirduvad tervitama lippe ja üksusid, tervitavad riigilipu toimkonda, Kaitseväe lippu, maaväe lippu, õhuväe lippu. Liputoimkonna pani välja siis õhuväe staap. Ja auüksus on presidendi enda kaardiväest, vahipataljonist. Nüüd tervitavad mereväe lippu. Ja see on erioperatsioonide väejuhatus, millel on ka väeliigi staatus. Nüüd Hispaania kuningriigi liputoimkond, kelle on välja pannud siis Hispaania õhuväeüksus. Siis tervitati Läti lippu, mille on välja pannud Läti aukompani ja nüüd on siis Leedu lipp. Mõlemad on oma riigikaitse tõsiselt käsile võtnud. No, oleks ka aeg. Vabariigi president tervitab siis 1. jalaväebrigaadi juhtsoomukit ja brigaadiülem kolonelleitnant Aaron Kalmus on siis oma juhtsoomukil 1. jalaväebrigaadi lipuga. Ja nüüd siis Kaitseväe ühendatud õppeasutuste lipp. Kaitseväe ühendatud õppeasutuste. Kaitseväe ühendatud õppeasutused. Tere! Tervis! Härra president! Ja iseseisvuspäeva. Kaitseväe ühendatud õppeasutuste ülem on kolonel Martin Herem, kes on väga väljapaistev ohvitser ja siis rivis on kõrgem sõjakool ja Kaitseväe lahingukool, mis koolitab siis allohvitsere ja reservohvitsere. Ja nüüd liigub Vabariigi president staabi ja sidepataljoni rivi ette. Neile on annetanud lipu Paide linn. Sideväeosad, tere! Tervis, härra president! Ja iseseisvuspäeva. Ja lippu hoiab major Priit Averkin staabile. Pataljoni ülem on major Rene Innos. Ja nüüd liigub president oma kaardiväelaste juurde. Vahipataljon ehk presidendi kaardivägi, tere! Tervis, härra president! Ilusat iseseisvuspäeva teile! Sel aastal täitus vahipataljonil siis loomisest juba 87 aastat ja lippu hoiab täna nooremveebel Härm Tiidemann. Vahipataljoni ülem on sel aastal kolonelleitnantiks saanud Kaido Sirman. Pataljon, tere! Tervis, härra president! Ja iseseisvuspäeva! Viru pataljonil oli hea lähedale paraadile tulla, nemad asuvad Jõhvis. Just, pataljoni ülem on Eero Kinnunen ja lippu hoiab kapten Agur Kibur Karula. Kuperjanovlased, tere! Tervis, härra president! Ilusat iseseisvuspäeva! Kuperjanovi pataljoni ülem on kolonelleitnant Hando Tõevere. Tegemist on suurima Eesti jalaväepataljoniga, kus ajateenijaid on väeosas ühel perioodil üle 800 isegi. No ülevalt vaadates on uhke pilt. Vabariigi president tervitas siis järjest liitlasüksusi, Hollandi, Suurbritannia ja Ameerika Ühendriikide jalaväelasi. Ja nüüd ta tervitab siis Kaitseliidu üldlippu ja Kaitseliidu Alutaguse malevalippu. Alataguse Kaitseliit, tere! Tervis!
Ilusat iseseisvuspäeva teile! Alutaguse maleva osa on ka siis Narva malevkond, millest rääkis Kaitseliidu ülembrigaadi kindral Meelis Kiili, et mille enamus liikmeid on venekeelsetest kodudest. Tudengid, tere! Tervist, härra president! Ilusat iseseisvuspäeva teile! Vabariigi president tervitab siis Tartu ja Tallinna Kaitseliidu akadeemilisi malevkondi. Sisekaitseakadeemia kadetid, tere! Tervist, härra president! Ilusat iseseisvuspäeva teile! Sisekaitseakadeemiat esindavad paraadil politsei- ja piirivalve kolledži, justiitskolledži ning päästekolledži kadetid, kes osalevad paraadil siis esmakordselt. Vanglaametid, tere! Tervist, härra president! Ilusat iseseisvuspäeva teile! Vanglateenistust esindavad paraadil vanglate relvastatud üksuse koondrühm ja vanglate koondrühm ja muide vanglaametnikke on Eestis ligi 1000. Aga nüüd siis tänase päeva üks kahest olulisest kõnest. Õhtul kindlasti ootab kogu Eestimaa, mida ütleb aastapäeva puhul president, aga nüüd siis Kaitseväe juhataja. Ja arvestades seda julgeolekuolukorda, kus me täna elame, on eriti oluline kuulata, millised on tema rõhuasetused. Ilm on igatahes täna paraadil osalejaid soosinud, sellele kevad-sügis-talvele iseloomulik mõned kraadid sooja ja täiesti ideaalne ilm. Otse! Vaba! Niisiis ootame kindralleitnant Riho Terose kõnet. Austatav Riigikogu esimees, härra peaminister, ekstsellentsid, kaitseväelased ja kaitseliitlased, head kaasmaalased, head narvakad. Eile õhtul päikeseloojangul asetasime pärja vabadussõja mälestusmärgile Riigikülas. See on väike koht Narva jõe ääres, kus eelmisel aastal taastati ausammas neile, kes meie noore iseseisvuse kaitseks relv käes lahingusse läksid. Riigiküla. See on ühe väikese küla jaoks väga suur ja märgilise tähendusega nimi. Sama suur ja tähenduslik oli Eesti rahvaväe võit Riigiküla lahingus. Seal tõrjuti edukalt tagasi elavjõult 3 korda suurema punaväe pealetung. Ajaloost teame, et kõige pingelisem lahingutegevus vabadussõjas sai alguse Narva all ja lõppes Narva all. Eesti sai selles sõjas võita vaid tänu sellele, et vaenlasele astusid vastu kõik Eestimaa rahvad. Neile kõigile oli oluline kaitsta oma kodu. Seetõttu tehti seda üheskoos. Nii Punaarmee kui Saksa Landeswehri vastu. Vabadussõjas seisid eestlased ja venelased õlg-õla kõrval. Võitlustes ja lahingutes sündisid legendid ja kangelased. Paljud vene rahvusest Eesti ohvitserid ja sõdurid said vabadussõjas vapruse ja sõjaliste teenete eest Eesti kõrgeima sõjalise autasu Vabadusristi. Liialdamata võime vabadussõja tõelisteks kangelasteks pidada alampolkovnik Konstantin Troitskit ja kapten Peeter Fjofanovit, kes tegid elu kibedaks nii Punaarmeel kui Läti punastel küttidel. Ajalugu on meile õpetanud, et kui meie iseennast ei kaitse,
siis ei kaitse meid keegi. Ja kui meie jätame tühjaks julgeolekuruumi, siis täidetakse see meie eest. Sündmused Ukrainas on viimase aasta jooksul ärevil hoidnud kogu maailma ja näitavad selgelt, et meie ise peame oma riigi täitma julgeoleku ja kindlustundega. See kõik algab kodust ja perekonnast, koolist ja kogukonnast. Usaldus riigi ja rahva vahel on kõige parem kaitse kõikide ohtude vastu. Eesti on valinud laiapindse riigikaitse tee, kus igalühel meist on võimalik anda oma panus, seda kas läbi oma töö, oma teenistuse või läbi vabatahtliku tegevuse. Igaühe selge teadmine oma osast riigikaitses tagab riigi toimimise ka kõige raskematel aegadel. Head kaasmaalased, Eesti kaitsevägi on meie kõikide vägi. Ligi veerand sajandit oleme teinud tööd selle nimel, et võiksime oma Kaitseväe ja Kaitseliidu kohta öelda. See on reaalne, sõjaline jõud. Me oleme oma tegevuses lähtunud põhimõttest, et tõelist jõudu suudavad lahingus näidata vaid need üksused, mis on mehitatud ja targalt välja õpetatud, korralikult relvastatud ja varustatud. Mõne kuu pärast sooritab see vägi oma taasloomise järgse tähtsaima eksami. Kaitseväe suurõppus SEAL 2015 toob kokku rohkem kui 13 000 kaitseväelast ja kaitseliitlast. Lisaks osalevad õppusel meie sõbrad ja liitlased. Kogemused, mida me suurõppustelt püüdma läheme, saavad aluseks meie reservarmee edasisele arendamisele. Ma võin täna täie kindlustundega öelda, et Eesti kaitsevägi on paremas vormis kui kunagi varem. Eesti riik on tõsiselt ja jätkusuutlikult panustanud riigikaitse arendamisse. Sellel aastal võtame kasutusse uued relvasüsteemid, mis parandavad meie võitlusvõimet veelgi. Täna siin Narvas Kaitseväe paraadil näete jalaväe lahingumasinaid, mis toovad meile juurde rohkem tulejõudu ja liikuvust. Täpselt sama oluline on ka teadmine, et meie ajateenijad, meie pojad ja vennad, meie tütred ja õed saavad oma teenistuse läbida palju paremates tingimustes kui varem. Üle Eesti on valminud mitmed uued kasarmuhooned. See on kindel märk sellest, et kõrged ootused, mida me seame oma kodanikele, saavad ka riigi poolt väärikalt ja lugupidavalt vastatud. Tänavu täitub 20 aastat Eesti Kaitseväe esimesest välismissioonist. Ajalukku vaadates võime seda missiooni Horvaatias pidada väga edukaks, sest sarnaselt Eestiga on Horvaatia Euroopa Liidu ja NATO liikmesriik. See on märkimisväärne saavutus, mille teostumisele ka Eesti kaitseväelased on kaasa aidanud. Operatsioonidel maailma eri paigus on käinud üle 2500 mehe ja naise. Paljud nende seast on oma riigi eest elu ohtu seadnud mitmetes sõjakolletes. Täna tahan eraldi ära märkida ja eeskujuks seada tublit allohvitseri, nooremveebel Artjom Heinsaart, kes on Afganistanis sõdinud 5 korral. Ta on täna siin rivis, vendade skautide keskel. Ta on üks meie seast, Narva oma poiss. Head narvakad. Narva on läbi ajaloo olnud Eesti kõige rahvusvahelisem linn. Siin on alati kõrvuti elanud paljude rahvaste esindajad. Eestiga ning eriti Virumaaga on seotud tuntud vene luuletaja Igor Severjanin. Ta on pühendanud teie linnale värsiread, kus ta teeb sügava kummarduse Narva ajaloole. Severjanin kirjutab: O город древний, город шведский,
Трудолюбивый и простой, пленен твоей улыбкой детской и бородой твоей седой. Siin ja praegu Narva keskväljakul seistes tunneme samasugust austust selle linna ja tema inimeste suhtes. Meie ümber on korraga koos nooruslikkus, töökus ja väärikas ajalugu. Narva on rahvusvaheline linn ka täna, sest koos meie Kaitseväe, Kaitseliidu, Siseministeeriumi ja Justiitsministeeriumi üksustega seisavad paraadrivis meie liitlased. Meie sõbrad Ameerika Ühendriikidest ja Ühendkuningriigist, Hispaaniast ja Hollandist, Eestist ja Lätist, Leedust ja Lätist on Eestis selleks, et tähistada meie riigi iseseisvust ja vabadust. Aga nad on siin ka selleks, et teha koos väljaõpet ja harjutada kõrvuti meie kaitseväelastega. Selle koostöö eesmärk on selge ja lihtne. Kaitsta Eestit veel paremini. Meie siiras tänu teile selle eest. Head Eesti inimesed, oma kodu ja juured on meile kõigile tähtsad. Mul on suur au juhatada Kaitseväe paraadi siin oma isa sünnilinnas. Eesti on piisavalt suur, et olla rikas piirkondlike eripärade, tavade ja pärimuste poolest. Ometi on Eesti liiga väike, et jaguneda kivinenud mõttemallide ja pidurdavate eelarvamuste vahel. Täna siin Narvas on oluline tõdeda, et on ainult üks Eesti ja me peame seda üheskoos kaitsma. Olgu meile kõigile selge see, et meie rahva iseseisvus ja vabadus ei ole kunagi olnud ega saama iseenesest mõistetav. Meie rahva ja vabaduse kaitseks on loodud Eesti riik. Elagu Eesti Vabariik! No ma ütleksin, et meeldivalt jõuline ja samas isiklik kõne Kaitseväe ja väga juhatajal. emotsionaalne. Ja Kaitseväe juhataja, seda ongi keeruline kommenteerida, Kaitseväe juhataja ütles kõik ära. Poja ja püha vaimu nimel. Apostel Paulus küsib kirjas roomlastele. Kes võib meid lahutada Kristuse armastusest? Kas viletsus või ahistus või tagakiusamine või nälg või alastiolek või hädaoht või mõõk? Kui mõtleme Eestimaa ajaloo peale, võime küsida samamoodi, mis saab meid lahutada kodumaa armastusest? Kas orjus või katk või vaesus või hoopis rikkus või võõras mõõk? Meilt on võetud küllaga vara, vabadust ja elusidki, kuid armastust kodumaa vastu ei ole suutnud meilt võtta ükski võõras vägi ega võim. Me vannume oma elus truudust loetud korrad, nagu abielludes või kaitseväelastena oma riigile. Seistes täna siin kodumaa idapiiril oma riigi sünnipäeval oleme tunnistuseks truudusest. Sellest, et ka siin Narvas on meie rahu ja tasakaal. Et meil Eestis on kõikjal uskumatult palju hingematvat ilu, mis täidab südame. Pühakiri ütleb,
Vaimuvili on armastus, rõõm, rahu, pikk meel, lahkus, headus ja ustavus. Olgem selle vaimu kandjad. Olgu meis sama kindlus nagu Paulusel, kui ta kirjutas, et ta on veendunud, et ei surm ega elu, ei väed, ei kõrgus, ei sügavus ega mis tahes muu loodu suuda meid lahutada Jumala armastusest. Seepärast palume, kõige väeline Jumal, õnnista oma armastusega meie maad ja rahvast, meie riiki ja meid, kes me truuduse ja armastusega kaitseme oma kodu. Hoia Jumal Eestit. Aamen. Niisiis oleme Eesti Vabariigi 97. aastapäeva paraadi marsi ootusel. Kui tagasi tulla korraks kõne juurde, Peeter, kes need 2 nime oli, kellele Kaitseväe juhataja viitas? Jaa, alapolkovnik Konstantin Trotski, kes oli sündinud hoopiski Krimmis, oli suurtükipatarei ülem legendaarsel soomusrongil kapten Irv ja sai lahingus punastega Košelne raudteejaama juures 19. aastal vaenlase mürsu plahvatusest raskelt pähe haavata, kuid jätkas partei juhtimist. Ja teine mees, Pjotor Feofanov, oli Pärnu mees, Pärnust pärit ja tema oli soomusauto vanapagan ülem ja mõlemad mehed teenisid välja siis Vabadusristi 2-3, mis on vererist, mis on saadud siis vapruse eest, kus on punane südamik ja turvistikus käsi sees. Et nad olid väga legendaarsed ja väga armastatud oma alluvate poolt. Ja siis palve ütles Kaitseväe peakaplan kolonleitnant Taavi Laanepere. Aga jah, et ilmselt paljude jaoks oli Kaitseväe juhataja kõnes üllatav fakt, et Kaitseväe juhataja isa sünnilinn on Narva, et ta ise on üles kasvanud Jõhvis, nii et on Virumaaga väga lähedalt seotud. No see kontseptuaalselt haakus suurepäraselt selle sõnumisse, et me oleme piiririigis, kust algab Eesti, mitte ei lõppe Eesti. Absoluutselt, kus algab Eesti ja nagu Euroopa Liit ja NATO. Ja mulle meeldis see mõte, et Eesti Kaitsevägi on paremas vormis kui kunagi varem. Ja oleme ausad, ajad on küll ärevad, aga see kõik peab tähendama ainult ühte. Me ei tohi oma sisemist rahu kaotada. Kui me selle kaotame, siis on kõik läinud. Ja eks see Kaitsevägi on ka kogu rahva abiga vahepeal kõvasti jõusaalis käinud, et ennast paremasse vormi viia, kui niimoodi ülekantult rääkida. Narva on lipuehtes ja mõne hetke pärast algab see, mida me kõik oodanud oleme. Eesti Vabariigi 97. aastapäeva paraad ja siit me tuleme. Ja riigilipu toimkond siis tuleb kõige ees. Lipuohvitser kolonelleitnant Vahur Karus ja lippur nooremleitnant Raivo E. Tamm ja lipusaatorid Indrek Reismann ja Ilmar Raag. Jah, ja kolonelleitnant Vahur Karus kannab siis hoiab käes kõikide skautide austuseks mõõka, mille skaudid talle kinkisid, et ta oli väga pikalt skautspataljoni ülem ja tema annab siis paraadile kätte rütmi. Tema on saanud oma sõjalise hariduse Rootsi sõjaväeakadeemiates, alustas oma teenistust Pärnu pataljonis ja siin kaamera näitab siis Raivo E. Tamme ja siis marsib nüüd Kaitseväe lipu toimkond. Lippur Guido Pettai, lipusaaturid Arvo Trass ja Rain Terras ja lipuohvitser major Oliver Kits. Ja nüüd õhuväe liputoimkond ja õhuväe ja nüüd mereväe liputoimkond ja need, kes mereväe lipu järel marsivad, need on tegelikult presidendi kaardiväelased vahipataljonist
ega see marsisirge, rivisirge siin on suhteliselt lühikene, nii et lühikesed lipuüksused lähevad suhteliselt ruttu mööda. Ja siis auüksused on relvastatud Ameerika automaatvintpüssiga M14 ja nüüd on erioperatsioonide väejuhatus, et need on need mehed, kellel nägu ei ole, et nad on nagu varjusõdurid ja tegelikult nad on osalenud ka reaalsetel lahinguoperatsioonidel Afganistanis. Ja huvitav fakt, järgmised valikkatsed on juba 6.–19. aprillini. Kiirustage, ma arvan, et Rasmus Kage sinna enam ei lähe. Ja Hispaania õhuväe liputoimkond kannavad Hispaania kuningriigi lippu ja õhuväelased on siis 11. Air Wingist, et eestikeelne otsetõlge on lennutiib ja nüüd siis Ameerika Ühendriikide liputoimkond. Nad on siin õppustel olnud tükk aega. Ja ameeriklased on siin olnud juba 3. kuud, Ameerika ratsaväeüksus ja siis Läti Vabariigi liputoimkond. Lubavad lätlased siis tõsta kaitsekulutused 2%-ni SKT-st 2018. aastaks. Lippur kapral Eriks Možankis. Ja Leedu Vabariigi liputoimkond lipuohvitser on leitnant Arnoldas Statsiunas ja on suurhertsog Kediminase pataljoni vahikompanii rühmaülem, et nemad on siis professionaalsed sõdurid vahikompanist ja seal on siis kaitsekolledži lipp, mida kannab kolonelleitnant Antek Kasemaa ja liputoimkonna ees on kolonelleitnant Mattias Järvare Rootsi kuningriigist. Ja nüüd on siis Kaitseväe ühendatud õppeasutuste lipp, mida Kalle Kõlli, major. Ja lipuohvitser on Allan Parv, taktikaõppetooli ülem, kolonelleitnant. Ja siis näeme siis järjest see on kõrgema sõjakooli lipp. See sinise raami ja mõõkade ja tõrvikuga on siis kõrgem sõjakool, lipuohvitser major Tarmo Luhaäär ja lippur seersant Priit Tammis. Ja siis kõrgem sõjakool valmistab ette õhu, mere ja jalaväe ohvitsere ja nüüd on siis Kaitseväe lahingukooli lipp. Kaitseväe lahingukool valmistab ette vanem allohvitsere ja reservohvitsere. See peaks olema nüüd sidepataljon ja ongi. Sidepataljoni ülem on major Rene Hinnos ja lippu kannab siis major Priit Taverkin, staabiülem ja lipusaatorid on leitnant Aimar Pruul ja leitnant Priit Prikker. Ja sidepataljoni ülesanne on tagada staapide töö igas olukorras, kaitsta ja panna staabid üles ja et käsuliin toimiks, et alt üles ja ülevalt alla liiguks informatsioon nagu õlitatud välk. Loodud juba 21. novembril 1918. Ja suures plaanis olid kuulipildajad KSP ja see on nüüd vahipataljon. Vahipataljoni ees on sel aastal kolonelleitnantiks saanud Kaido Sirman, kes on saanud oma sõjalise hariduse Soome sõjakoolis ja hilisematel Joint Staabi kursustel ja see on sõjaväepolitsei kompanii. Maailma kõige parem kasarm. Loomulikult poliitikud oli jätnud kasutamata võimalust kohal olla. ja siin on siis sõjaväepolitsei käeembleemid SP ja see pataljon on siis relvastatud, õla peal olid näha, need on automaadid Galil AR, mis on Iisraeli päritolu ja on viimased üle 20 aasta juba Eesti kaitseväge hästi teeninud ja nüüd on siis möödamarsil Viru jalaväepataljon, kes on siis 4. rügemendi õigusjärglane.
pataljoni ülem kolonelleitnant Eero Kinnunen, kes on käinud välismissioonidel Bosnia-Hertsegoviinas, Iraagis ja Afganistanis. Õla peal oli siis kuulipilduja MG3 kuni 1200 lasku minutis. No sealt tuleb välja ikka puhas traati hõõgut. Et laskekaugus on kuni 800 meetrit ja siis see pataljon õpetab välja tankitõrjujaid me loodetavasti näeme veel ja jalaväekompaniisid. Ja relvaks on siis jällegi Iisraeli automaat Khalil. Ja nad on siis talvises moondamisülikonnas ja nüüd siis kuperjanovlased, pataljoni ülem kolonelleitnant Hando Tõevere ja kuperjanovlastel on siis ajalooliselt kõik teistmoodi, et nende embleem on nende mitte parema, aga vasaku käe peal, sest nii on kogu aeg olnud veel sellest ajast, kui vana Julius elas ja selle embleemi välja mõtles ja see embleem tähendas seda, et nad on surmast üle ja see pataljon on siis relvastatud automaatidega AK-4, mis on sakslaste Gewehr 3 Rootsi modifikatsioon. Ja sealt paistavad siis kustid ehk granaadiheitjad Karl Gustav. No see on üks tõhus relv. Mõned nimed veel rühmade ees on siis vastavalt Semjon Malinovski, Rainer Raudsepp ja Andrus Põldmaa. Ja see on siis Hollandi kuningliku maaväe 43. mehhaniseeritud brigaad ja paraadil esindab Hollandi kaitseväge rühm 44. pataljonist ja keskmine neist kannab mehhaniseeritud brigaadi lahingulippu, mis on igal pool operatsioonidel kaasas ja teisel pool on siis vastavalt brigaadilipp ja pataljoni lipp ja sõdurite relvastus on automaat Colt C4, et nagu üks suur humanist ütles, et Samuel Colt Ameerikas oli see, kes tegi kõik mehed võrdseks. No nii ta on ja see üksus muide õpetab välja Iraagis kurdide Peshmerga võitlejaid, nii et väga oluline missioon. Ja see missioon. Üksus on osalenud kõigis konfliktides, kuhu viimasel paarisajal aastal on Hollandi kuningriigil asja olnud ja nüüd marsivad mööda siis Lancasteri hertsogi rügemendi 2. pataljon, kellega koos on eestlased teeninud ja selle brigaadi ülem kolonel Boyd ütles, et tal on suur au võidelda koos Eesti lõvidega, et väidetavalt oli brittidel 3 lõvi lipul ja 4. lõvi anti sellele pataljonidele ja kuna Eestil on ka lõvid, siis nüüd on kaitseliitlased juba mööda marssimas. Kaitseliitlaste rivi ees on major Neeme Kaarna ja lippur on major Mehis Porn, kes on Pärnu mees. Kaitseliidu alutaguse malev. Ja koondkompanii ülem on leitnant Anton Bratkunas, lippu hoiab kapral Vladimir Tšudajev ja lippu saadavad Mihhail Tihomirov ja Jüri Teslenko. Ja siis õla peal on Kulspruta 58 kuulipilduja, mis on tegelikult Belgia FM Maagi ehitis, ümberehitus Rootsist ja nüüd on siis Tallinna Akadeemiline malevkond. Lippur on Tõnu Koppel, Sakala mees on Erki Kuusik ja Ugalast teisel pool Janek Valge ja siis ees marsib veebel Gert Kaju, kes on Virooniast. Akadeemiline malevkond siis ühendab endas üldrühmi ja osa organisatsioone on ka välja pannud oma rühmad, mis on suuremad ja riigikaitselisemad organisatsioonid nagu korporatsioonid Viroonia, Sakala ja Eesti üliõpilasselts, no mis päris korporatsioon ei ole. Muide, nende rapiiride eesmärk, mida te nägite, on näidata, et nende omanikud kaitsevad iga hinna ees seda, mis on nende valvata antud. Et siis antud hetkel malevkonna lippu. Ja nagu laulusalm ütleb, et rapiirid on vastuseks neile, kes vaenlastest raadab me maal. Ärge tulge, aga te saate. Ja nüüd on siis möödamarsil Sisekaitseakadeemia. Sisekaitseakadeemia rektor on Lauri Tabur
ja praegu õpib Sisekaitseakadeemias päeva- ja kaugõppe vormis kokku 968 õppurit ja neist koguni 99 magistriõppes. Ja politsei- ja piirivalvekolledžit juhib politseimajor Priit Heinsoo, justiitskolledži direktor on Erki Osalainen ja päästekolledži juht Ain Karafil. Kui me räägime laiapõhjalisest riigikaitsest, siis need kõik on äärmiselt olulised üksused. Ja nüüd siis veel vanglateenistus ja õige pea on üks maiuspalasid, sest näeme, et esimesed passid on juba liikuma hakkavad. Ja sealt tuleb, paistab esimese jalaväebrigaadi juhtsoomuk. Et sellel soomukil on siis brigaadiülem kolonelleitnant Aron Kalmus, kellel on ka välismissiooni kogemus Iraagist. Kui ma nüüd õigesti kokku lugesin, siis me näeme kokku... Aron Kalmus paistabki ja see on siis see on Pasi XA-180, mis kaalub 15 tonni, liigub umbes 90 kilomeetrit tunnis ja ujub umbes 8 kilomeetrit tunnis. Esimene jalaväebrigaad on siis Eesti kõige lahingujõulisem üksus. Selles on 7 pataljoni ja 3 üksikkompaniid. Ja see on ka tõsi, et reservväelane annab strateegiale sisu. Ja siin näidatakse siis Scoutspataljoni juhtsoomukit ja Scoutspataljoni ülem Andrus Merilo, kes on juhtinud Eesti kaitseväelasi ka Afganistanis ja Kosovos ja lippur on pataljoni veebel, staabiveebel Andreas Rebane ja need on siis raskemad pasid, mille Eesti ostis ka Hollandist pasi sisu XA-188. Ja need eelmised läksid siis Kalevi jalaväepataljonina ja neid me näeme natukese aja pärast. Neid me näeme natukese aja pärast, et need pasid ei uju, aga nende soomuskaitse on väga kõrge ja nad on Afganistanis päästnud paljude Eesti sõdurite elu, et liini või isevalmistatud lõhkekeha otsa sõites on kaotanud ratta või läinud lömmi, aga mehed on kõik ellu jäänud ja seda pearelva on võimalik juhtida soomuse seest, et pearelvaks on 12,7 või kes filmidest teab paremini 50 cal 50 kaliibriline raske kuulipilduja, mis põhimõtteliselt hävitab ära ka väiksemad soomukid, rääkimata elavjõust. Aga Scout siis saab lähiajal endale need CV-d, millest me korra juba hakkasime rääkima. Et esimesed CV-d peaksid hakkama juba järgmisel aastal Eestisse jõudma CV90-35, aga räägime neist lähemalt siis, kui pilt on ka ehk. On ja mitte pilt, vaid nagu proovist oli kuulda, ka heli oli üsna vabaduse heli. Ja vaatame, et kuidas see mürin ja maa vappumine siia tuleb ja see on Raigo Paimla peaks olema Kalevi pataljoni ülem. Lipp on ka taga, ja pataljoni ülem Hannes Alesmaa, keda täna paraadil ei ole, on siis välja õpetanud eeskujulikult ajateenijad soomustransportööridele ja lippur on pataljoni veebel Ivo Kask, vanem veebel Ivo Kask, kellel on ka väga paljude välismissioonide kogemus. Andres Rebasel oli vist 6 ja kes oli Scoutspataljoni veebel ja Kasel on mõnevõrra vähem. Ja nad on viinud sisse siis Kalevi pataljoni drillseersantide süsteemi, et ajateenijad õpivad drillseersantideks ja on suurepäraselt õpetatud kasutama soomukeid. Et see soomuk siis kaalub 15 tonni ja
raskebasi, mis on Scouts-pataljoni relvastuses, võib kaaluda kuni 23 tonni, noh, sõltuvalt, mis lisad ja varustus seal peal on. Ja neid soomukeid sõidab siit mööda täpselt 15 tükki, mis on, kui vaatajad kujutavad ette, et see on umbes nagu tugevdatud kompanii, et see on suurem kui kompanii. Ja pearelv taas 12,7 raske kuulipilduja. Ja Kalevi jalaväepataljoni erilisus ongi siis ju selles, et tegemist on ajateenijatel põhineva soomusmaneeverüksusega. Ja sellel on jällegi traditsioonid, mis ulatuvad vabadussõtta, et Kalevi pataljoni lõi spordiselts Kalev, kellel ka praegu on pataljoniga täitsa side olemas. Ja nüüd siis meditsiinisoomukid. Kalevi pataljoni meditsiinisoomukid. Kalevi maleval on tõesti siis taga suur ja väärikas ajalugu, sünnipäevaks siis 20. detsember 1918. Ja nüüd on siis tankitõrjeüksus, et need on tankitõrjeraketid Milan, mis on Viru pataljonist. Ja tankitõrjeraketid Milan on siis välja töötatud tankide T-72 hävitamiseks. Prantsusmaa ja Saksa ühistöö läbistab soomust kuni 800 millimeetrit või soomuse ekvivalenti ja tabamiskaugus on, ütleme jämedalt 300 meetrit kuni 200 kilomeetrit. Ja sellest aastast võtab siis pataljon võtab Eesti Kaitsevägi ja ka Kaitseliit relvastusse Javelinid, mis on juba 3. põlvkonna tankitõrje raketisüsteemid, mis on siis, et lase ja unusta, määrad sihtmärgi ära, vajutad ja rakett teeb ise oma töö. Ja nüüd siis on õhutõrjepataljon. Kuue Mistraliga väljas. Lipuohvitser Priit Pikner ja lippur major Marek Koikla. Jah, et lipuohvitser on siis ka pataljoni ülem ja Mistral on ultralühima õhutõrje raketisüsteem, mis hävistab kõik lendavad sihtmärgid 5 kilomeetri raadiuses. Tabavusprotsent on 93%. Ai. Metsik, et ärge nii madalalt lennake, toome kõik alla ja siis muu õhutõrje tagavad meile liitlased. Ja need peaks olema nüüd veoautod, mille taga on Sergei, mis on Nõukogude päritolu kiirlaske kahurid, mis hävitavad sihtmärke umbes 2-3 kilomeetri kauguselt ja kõrguselt ja põhimõtteliselt kõigest on pilpad taga, et õhk on rauda täis ümber ringi, et laskekiirus on, kui mu mälu ei peta, oli mingi 1000 lasku minutis umbes. Jah, 800-1000 ja siis see on oht nii lennukile kui kopterile rääkimata soomukist. Jah, et kõik, mis 2 kilomeetri raadiuses on, et sellest jäävad järgi ainult tükid. Ja nüüd on siis suurtükiväe pataljon. Suurtükiväe pataljoni ülem ja lipuohvitser oli kolonelleitnant Kaarel Mäesalu. Ja nüüd esimesena liigub siis 122 millimeetriste suurtükkide patarei, laskekaugus umbes 15 kilomeetrit. Jah, laseb vist umbes mingisugune 6 lasku minutis. No, sõltub, kuidas meeskond on trillitud, aga Eesti suurtükiväelased on väga hästi trillitud, et nad suudavad ka sihtmärki katta esimeste laskudega. Ja need on nüüd 155 millimeetrised suurtükid, mille
mürsk kaalub üle 40 kilo ja laskekaugus on 24 kilomeetrit. On siis koostööprojektina valminud relv Saksamaa, Inglismaa, Itaalia 70-ndatel välja töötatud. Ja sõditud nendega on? Nendega on sõditud, jah. Iraagis, Afganistanis. Jah, lahesõda 91. Ja tegelikult õppinud meeskond paneb selle suure tehnika laskevalmis mõne minutiga. No narvakad saavad täna nii-öelda täie raha eest. Tehnikat on tõesti palju. Sõidab mööda soomustatud Unimog. Selliseid soomustatud veoautosid kasutasid Eesti kaitseväelased Iraagis. No Unimogi pluss oli see, et kuna ta oli pealt lahti, siis ta tundus paljudele hullumeelse projektina, aga samas see teatud situatsioonis päästab sõduri elu. Ja see on siis esimese jalaväebrigaadi Tagala pataljon. See on siis üks 7 pataljonist, kelle ainus ülesanne on tagada kõigi teiste pataljonide ehk siis 6 pataljoni lahingutegevus. Ja need, mis siit mööda sõitsid, olid pesukonteinerid, et kus saab pesta ja kuivatada pesu. Üldse mitte vähe oluline asi. Väliteenistuses äärmiselt oluline. Kas Tagala pataljon on esimest korda vabariigi aastapäeva paraadil? Brigaadi Tagala pataljon paraadil. Ja pataljoni lipp on samuti tuli uus. Ja töökojad ja nüüd on traktorlaadur, et nagu Lõuna-Eestis öeldakse, et ega inimene massina vastu ei saa, et masin laeb ikka kordades rohkem või kordades kiiremini, kui sõdurid jõuavad laadida. Ja nüüd on veduk auto, mis suudab vedada ka raskeid soomukeid ja tanke. Ja nüüd CV90-36, parandan, 35, CV90-35. See on nüüd see, mida oodatud on. Ja Eesti on endale samasugused ja väga head jalaväemasinad ostnud, mis tähendab meile täiesti uus võimet ja viib kaitseväe manöövrivõime uuele tasemele. Eesti ja Hollandi sõdurid nende masinate tornides paraadil sümboliseerivad 2 riigi head koostööd ja Hollandi panust siinse regiooni julgeolekusse. Ja see on, ütleme nii, et kõrgtehnoloogiline relv. Et ta näeb väga kaugele ja ta näeb ka, kui ta on laserrelvaga sihikule võetud ja saadab välja siis petraketid nagu helikopter või allveelaev, kes on filmidest näinud. Eks siis sisuliselt ta juhib nagu soojuse peale siis ära? Jah, juhib soojuse peale ja see kaalub 27–35 tonni. No on tunda siin bussis küll, maa võdiseb. Ja see on siis... Daamid ja härrad, see on tank. Esimest korda ka taasiseseisvunud Eesti paraadil on tank, no küll mööndustega. See on küll, jah, et see on küll pioneeri tank, aga see on tank. See on Leopard 1 Sashi, kaalub 40 tonni. Sest teatavasti eestlased on väga kirglikud riigikaitsedebatis osalejad ja on kirglikud tanki pooldajad ja kirglikud tanki vastased, aga tegelikult seda niimoodi sõnastada ei saa, sest kaasaegses relvastuses on vajalikud mõlemad. Absoluutselt moodsat sõda ilma tankita ei ole olemas. Ei olnud Iraagis, ei olnud Afganistanis ja see, mida me Ukrainas näeme, see räägib ka, et tankita ei saa. Ja nüüd sõidavad mööda siis Ameerika Ühendriikide ratsaväe Strikerid. Et see Striker on tegelikult saanud oma nime 2 sama perekonnanimega sõduri järgi, kellest üks langes siis teises maailmasõjas ja teine langes Vietnamis.
ja kaal on neil 16 tonni ja need on ka keerulised relvasüsteemid, millega saab hästi juhtida lahingut, et seal on siis C2 komand- ja kontrollsüsteemi arvutid sees. Et esimest korda lahingutegevuses kasutati neid 2003. aastal Iraagis ja ratsaväeüksus on siis varustatud Strikeritega. No ma ei tea, kas ma reedan nüüd mingi saladuse, aga käisime 2007 Strikeritega patrullis Bagdadis ja oli korralik tööloom. Haifa tänaval. See oli üks kole koht sel ajal. Ja no siis oli rahulik, kui sa käisid, aga pärast juhtus igast asju. Aga see on nüüd Kuperjanovi pataljoni miinipilduja patarei 120 mm miinipildujad, mille laskekaugus on, kui mu mälu ei petta, 5-6 kilomeetrit sõltuvalt laengust. Üksuse ülem on nooremleitnant Kaspar Põder. Ja need 120-sed on Rootsi päritolu või? Jaa. Ja nüüd on siis möödasõidul õhuseire division. Ja siis õhuseire division näitab portatiivset radarit Thales Groundmaster 403, mis on siis soomustatud 4-rattaveoga sisuautodel ja see radar näeb, ütleme, 4-500 kilomeetrit sõltub. Noh, peab arvestama seda, et maakera kumeruse taha see radar muidugi ei näe. Aga seda tuleb vaadata komplektis siis koos radaripostidega Muhus ja Tõikamäel ja see ongi siis Tõika postiradar, mis siit läbi läks. Ja kolmas radar on siit mitte kaugel Väike-Maarja lähedal Laekveres. Aga need on kõige moodsamad radarid, mille me ostsime koos soomlastega. Ja need on abiks ka tsiviillennunduse turvalisemaks muutmisel. Absoluutselt. Sest lennupilt on ikkagi põhjalik. Nii, ja need on kaitseliitlased tankitõrjujad. Et veavad siis Mercedes maasturite järgi 90 mm tankitõrjekahureid, mis on Rootsi päritolu. Ja nüüd on siis neis unimoogides 81 mm miinipildujad. Ja rühmaülem nooremleitnant Kaido Männi, 11 aastat Kaitseliidu Järva maleva liige. Ja laskekaugus on neil kuni 5 kilomeetrit, no natuke vähem. Ja nüüd on siis toetuse väejuhatus ja suures plaanis on lipuohvitser major Indrek Lilleorg. Toetusväejuhatuse ülem on kolonleitnant Kalev Koidumäe, keda kaamera näitas varem, kui ta tähtsate meestega tribüüni ees rivis seisis. Ja siis toetusväejuhatus on nüüd uus väejuhatus, mida võib ka eraldi väeliigiks pidada, mis enne oli Kaitseväe logistikakeskus ja on siis vabadussõjaaegse varustusvalitsuse otsene järeltulija. No see on väga oluline mõte, sest paljud NATO riigid seda niimoodi koos käsitlevad ja kui sa pead tagama Kaitseväe igapäevase funktsioneerimise, siis tegelikult see on sama oluline kui oskus sõdida. Ja sellepärast, et kui sul logistikat ei ole, kütust ja varustust juurde ei tooda, siis sa ei sõdi, ei liigu. Need ongi suured kütuseveokid. Muide, kas te teadsite, et väejuhatusele allub ka Kaitseväe orkester? Neil on oma orkester, jah. Ja sealhulgas vastutavad ka kõigi Kaitseväe 10 söökla toimimise eest. Ja nüüd on siis Mercedes-Benz unimoogid, mille järel on supikahurid ja seal on, kui 3-käigulist lõunat suudab see supikahur tulistada välja 250 portsu ja näiteks suppi 500 portsu ühe keeduga.
kasutatakse keetmiseks lennukikütust ja need on siis meditsiiniautod. Mercedes-Benz Unimog, väga kõrge läbivusega auto. Ja toetusväejuhatuse lipukiri ex nobis dependent tähendab, et meist sõltub. Ja mis peab meelde tuletama, et igast sõjaväelogistikust sõltub, kas Eesti sõdur või kaitseliitlane suudab talle täita pandud ülesandeid, ükskõik kus maailma nurgas ta ka ei oleks. Ja siis on evakuatsioonimasin, mis suudab evakueerida praktiliselt kõike ja üles tõsta. No nii, ja nüüd on algamas siis orkestrite möödamarss. Ja orkestrid on need, mida me ikka oleme näinud. Politsei- ja piirivalveameti orkester Arvi Miido juhatas täna paraadil 45. korda Eesti Vabariigi hümni ja orkester mängib tema enda kirjutatud marssi Lainte harjal. Loomulikult ei lõppe ka orkestrite möödamarsiga veel, sest kogu tehnika tuleb siia Peetri platsi pärast tagasi. Ja kõik saavad vaadata seda ja kõigil on võimalus vaadata CV 90-35, see 35 tähendas siis pearelvaga liibrit. Ma arvan, et paslik oleks küsida muljeid narvalastelt, kuidas paraad meeldis. Rasmus Kaage, ole hea. Jõuame võtta paraadi lõppu, aga loomulikult kohalikult Narva elanikelt väikese kommentaari ja Здрасте. Вам как понравилось парад? Очень понравился. Мы вообще из Ихвы приехали с внуком. Внук немножко дальше стоит. Специально, чтобы парад посмотреть. С Литвы? С Ихвы. С Ихвы. Понятно. Вы в 2009 году тоже были здесь? Нет, не было. Первый раз здесь в Нарве на параде. Как вы будете сегодняшний день отмечать конкретно? Ну, торт купим. Обязательно надо отметить. И шампанское? Да, мы граждане Эстонии, так что мы с удовольствием отметим этот праздник. Так что гордитесь этим, что сегодня видели. Да, обязательно. Спасибо большое. No loomulikult, nagu te kuulsite, siis Jõhvist spetsiaalselt kohale tulnud inimesed kavatsevad tänast päeva väga põhjalikult tähistada tordi ja šampusega ja loomulikult neile kõik see, mida nad nägid, väga meeldis ja nad on väga uhked selle paraadi üle. No nii, ega mis siin ikka öelda, tulebki olla uhke, sest me võib-olla oleme natukene liiga põhjamaiselt tagasihoidlikult. Tegelikult võiks iga päev riigi üle uhke olla. Jah, kuigi paraad on ainult 2 korda aastas, aga tegelikult peaksime me olema Eesti üle uhked ja me peaksime olema oma kaitseväe üle uhked, et kaitsevägi on väga heas vormis ja ta läheb veel paremasse vormi loodetavasti siis selleks tipphetkeks, milleks on suurõppus Siil, mis algab 4. mail ja kestab 11 päeva. No nii. Reservväelased, tule kohale! Ja soovime kõigile televaatajatele ilusat ja ülevat peo jätku, ükskõik kas siis üritustel koha peal üle kogu Eesti või Eesti Televisiooni saates. Igal juhul meie ülekandemeeskond Rasmus Kaage, Peeter Tali, Marek Piil ja Andres Kuusk tänavad teid. Ilusat vabariigi aastapäeva jätku!